það mál, sko, það ægilega einkennilegt mál þegar kemur allt í einu, það 10 auðmenn, auðjöfrar sem sækjum landvist á Íslandi og vilja verða Íslendingar. Maður skilur nú ekki alveg af hverju, en eitthvað hlýtur nú að hanga á spýtunni. Á sama tíma erum við að neita landvist, það eru nefndar til sérstaklega 2 konur, önnur frá Nepal og hinn frá Brasilíu, sem hafa verið hérna í mikilli baráttu við útlendingastofnun að fá hér landvist. Og einhvern veginn, þetta kemur allt svona frekar einkennilega fyrir sjóni, Lára Anna. Já, hvort það gerir. Má ég aðeins byrja þarna vegna þess að ég hef hitt þennan ameríska kanadíska lögfræðing, David Lesperance. Ég í stjórn samtaka sem heitir IMMI, sem fjallar semst að berjast fyrir bættri löggjöf hér í varðandi upplýsingavernd á netinu, fjölmiðlun og fleira. Og þessi lögfræðingur, hann hafði samband við okkur sem fulltrúi amerískra einstaklinga sem hafa verið að berjast fyrir þessum málum í Bandaríkjunum, Brewster Kahle, einn af þeim. Og okkur þótti dálítið til þess koma að hann hefði samband við okkur fyrir hönd þessara manna og þetta gekk út á það að þessir Ameríkanar hefðu áhuga á að setja peninga í okkar baráttu hér sem svona fyrirmynd, það væri auðvelt að koma í gegn ákveðnum lagabreytingum hér að því að við erum lítið samfélag og svo framvegis og síðan kemur í ljós að þetta eru tómar blekkingar. Hann kemur reyndar með annan Ameríkanan hingað, Brewster Kahle, kemur hingað og fundar með okkur og þegar hann farinn þá kemur upp svo staða að við eigum að fara að liðka til fundi við ráðherra og plugga þessi mál hans í þinginu þetta ríkisborgari sem var með Brewster Kahle? Já. Já, ég veit það. Hann talaði aldrei nokkuð tíman þetta mál við mig hér. Við tölum bara semst Imman og þau mál, en þegar hann síðan farinn fyrir að hafa samband við okkur og lagði meðal Birgittu Jónsdóttur í einelti í marga daga að hún átti að koma á fundi með Ögmundi Jónasinni og Atla Gíslasinni og einhverjum hagsmunaaðilum í þessu ríkisborgararéttarmáli. Við höfum sambandi Brewster Kahle og þá kemur ljós að þeir hafa aldrei haft neitt samband og hann hefur aldrei verið lagfræðingur Brewster Kahle. Brewster Kahle var hér í þættinum, sko, nákvæmlega. Og þannig að þetta eru tómar blekkingar en ég skil ekki hvernig íslensk stjórnvöld geta tekið þetta alvarlega. Pétur, ég má að taka þetta alvarlega? Nei, fyrst af að ég hef nú kynst mörgum svona, eins og þjóður kallað hókstaplar, þeir sem þykist vera meira en þeir eru. Hókstaplar, já. Lukkuréttarar. Og svo ef þetta skildi vera að einhver vildi kaupa ríkisborgararétt þessu verði, menn að tala ríkisborgararétt, skildispil, að þá náttúrulega getum við það ekki trúandi á frelsi einstaklingsins og jafnrétti og jafnræði einstaklinga. Við getum ekki hleypt einum inn bara því að nógu mikið peningum og látið hina milljarðana fyrir utan. Því það milljarður manns sem sennilega vill flytja til Íslands ef á reyndi. Þetta segir mig það að það bara mjög gott að búa í Íslandi. Það bara þannig. Miðað við mörg önnur lönd þar sem kúgun og menn fá ekki einu sinni vegabréf og svo maður tala ekki löndi sem eru í stríði og svoleiðis. En hvað segir þið þessar konur eins og Príöngu og Júsanam Deja? Þetta er þeirra bestu þegn. Ég er hjartalega sammála þessum einstökum persónum en ef ég hugsa fordæmin og við hugsa milljónuna sem bíða fyrir utan þá fer maður að hugsa. Það getur aldrei verið rök í málunum, Pétur. Nei, maður verður að hugsa, ef maður opna ykkur flóðgáttir. Þú verður að taka bara afstöðu til hvers máls fyrir sig. Nú eru þessar konur hér á landi, mál eru reyndar ólík, en ég get ekki séð hana að þurfi að taka til rækilegrar endurskoðunar hvernig þessi mál eru afgreidd hjá Útlendingastofnun. Og það má benda á líka að þessar konur eru ekki að sækja ríkisborgararétt. Það eru bara að sækja dvalarrétt. Já, það er ekki að henda Útlendingastofnunar að veita ríkisborgararétt. Það er bara að segja dvalarleyfi og ég skil ekki hvaða baunateljarar það eru sem að komast að þessari niðurstöðu. Já, þá getum við að tala um fólk á Alsi sem langar til að koma hingað. Sko, við getum bara tekið afstöðu til þeirra mála sem að koma upp hverju sinni. Ég er ekki hræddur það að hér verði langar biðraðir af fólki allstaðar úr heiminu sem vilja koma hérna til þess að búa. Þú hefur heyrt flóttamennina sem eru að hætta lífinu til að komast yfir til Evrópu? Já, ég hef fylgst með því máli. Þannig að þetta er ekkert einfalt. En eigum við þá semst ekki að hleypa neinum inn af því að þá svo hættust að fleiri komi fleiri? En við þurfum að gæta fordæmum.
Hvaða fordæmi þeir gefa? Fordæmin eru þegar fyrir hendi, við höfum veitt fólki ríkisborgararétt og dvalarleyfi hér á grundvelli mannúðarsjónarmiða. Ég ætla ekki að fara að vera vondu við þetta fólk, sko, alls ekki. En svo náttúrulega, þú veist, við erum ekki alltaf mörg í þessu landi og þú veist, að vissu leyti getum við alveg notað fólk sem gott og gagnlegt fólk, við getum alveg fengið það má alveg bæta aðeins við og það er líka annars útlendingar sem hingað komið þeir hafa sko gert íslensk þjóðfélag miklu ríkara í öllum skilningi. Held ég. Ég er bara samfærður það. Eitt svolítið einkennilegt í þessu máli sem fjalla á hérna í Kastljósinu þegar þessi 10 auðmenn sem vilja koma hingað að sko þeir eru með fulla vasa fjár ef ég skildi þetta rétt, 1700 milljarða, meir en ein landsframleiðsla. Að sko ef þeir vilja fjárfesta á Íslandi þá bara gera það. Nákvæmlega. Þeir þurfa hvorki landustæli við ríkisborgararétturinn sko það er svo fáráleg umræða. Þetta er svo fáráleg umræða að það sko tekur því ekki að taka hann einu sinni. Þetta eru 10 auðmenn, þeir vilja strax fá ríkisborgararétt, við vitum ekkert hverjir þeir eru, við vitum ekkert hvað þeir ætla sér. Ég held, það er ein teórían er að þeir sé að flýja skattayfirvöld í Bandaríkjunum sem hafa gefið auðmönnum frest til 31. ágúst til þess að gefa upp eignir sínar á aflandsreikningum. Nú ef að þeir fá ríkisborgararétt hér að þá komast þeir inn í Evrópusambandslönd, hindrunarlaust, bæði með viðskipti og búsetu og annað. Ég hef enga trú á því að þetta sé fólk sem ætla að koma að setjast hér að og vera hér nýtir borgarar. Það er fróðlegt að benda áhörendum á að fara á heimasíðu þessa lögfræðings. Það rekur heimasíðu sem heitir flightofthegoldengeese.com. Það þurfti eiginlega að setja þetta upp á skjáin. Það er alveg stórkostleg lesning. Ég ætla bara að taka fram að ég hitt hann bara, hann labbaði einhvern veginn upp og niður bankastrætið meðan hann var hérna, þannig ég ræðst ofta á hann. Ég átti ekki fund með honum. Og Kastljós, viðtalið sem var við hann í Kastljósinu, símaviðtalið á einhvern tímann í vikunni, að það angaði af spuna. Allt í einu voru þessir tímenningar orðnir svo hræddir við kjarnorkuvá sem aldrei hafði verið nefnt áður, til dæmis við Jón eða Birgittu þegar að hann var að tala við þá. Mér langar að fara bara hérna í lokinu örstutti út í málmálana núna, það er Icesave, atkvæðagreiðslan er nú bara í næstu viku, eða já, núna á laugardaginn. Hvernig haldið það staðan sé? Ég hef nú trú á því að þetta séu nokkuð jafn stórir hópar eins og staðan er núna. Ég held að þjóðin sé klofin í þessu máli. Mér sýnist nýjustu kannanir benda til þess. Til dæmis könnun sem var unnið fyrir okkur á Viðskiptablaðinu ekki fyrir svo löngu. Sýndi það svona nokkurn veginn að þjóðin virðist klofin í málinu. Þetta er auðvitað verður stór merkileg þjóðaratkvæðagreiðsla. Því að ég held að sko hún geti haft það geti verið mjög mögnuð áhrif erlendis. Maður sér það fyrir sér því að það er uppi þessar sömu spurningar, það er reiði hjá skattgreiðendum út allt vegna vandræða banka, það er ekki bara á Íslandi. Það er og að því leytinu til getur þetta haft mikil áhrif og skapa miklu umræðu sko. En ég held að það sé mjög erfitt að segja til hvernig þetta fer. Það er svona mín tilfinning að hafa verið tæft á hvernig sem meður. Mér finnst eins og nei afstæðan það sé svona meiri þungi þar. Mér finnst að það verið auðveldara að sameina fólki sem þar er. Já, megin er komið mikið fjármagn, maður sér það er mikið auglýsingum og menn er að reyna að stilla saman strengi. Maður spyr sér náttúrulega með þessar auglýsingar, það er allt inni bara, þeir eru út allt þessar auglýsingar og ég meina hvernig virkar auglýsing með, 20 gömlum ráðherrum sem hafa svona mismunandi gott orð á sér. Ég meina sumt að sumir segja kannski að það virki bara alveg öfugt. Ég held að nei-kampurinn hafi búið til þessar auglýsingar vegna þær eru þannig að... Þetta er svona eins og þegar Sigur Helgason, flugleiðarforstjóri gamli auglýsti gegn Ólafur Ragnari í forsetakosningunum 96 og tryggðunum kjör. Ég held að það sé nú kannski stórt sagt að þjóðin sé klofin. Ég meina, menn eru náttúrulega ósammála þetta mál og er það ekki bara fínt. Ég held að menn hafi farið offari í hræðsluáróðri eins og auglýsingarnar sína með Jaws auglýsinguna sem að birtist 1. apríl og ég held nú að væri gabb. Já, ég held að vera mjótt á munum. Ég veist mér mjög gallið þessu umræðu að menn hafa nánast eingöngu rætt jáið. Hvað gerist ef við segjum já, þá borgum við meðal 32 milljarða pluss mínus einhvað, aðalega að tala plúsinn, lítið vera að tala mínusinn.
Það eiginlega ekkert verið talað um hvað gerist ef við segjum nei, nema þá gerist eitthvað voðalegt. Í mínum huga, ef við segjum nei, þá verða málaferli líklega og þá munu Íslendingar með miklum líkum vinna. Ég bara á þeirri skoðun. Ég spyrir mig, af hverju í ósköpunum eru Bretar og Hollendingar með alla sinn áhuga á þessu máli ekki búin að kæra okkur fyrir löngu? Af hverju ekki búin að sækja sinn rétt, hefðum þeir hafa hann ekki? Og svo annað, þetta mál má ekki fara í dómstóla í Evrópu. Af hverju ekki? Ef Íslendingar vinna, þá þýðir það að allt innlánsstýringarkerfi í Evrópu ónýtt og traust sparifjáreigenda á bönkum, allt frá Grikklandi til yfir Þýskaland og yfir til Danmerkur, hverfur. Heldur þetta sé svona dramatískt? Já, ég er þetta með viðtal við Líbúkætt hérna eftir það sem hann svarar meðal ef við töpum, þá er komið svart á hvítu frá Hæstarétti Íslands og dómstofum að skattgreiðendur eiga að borga þetta. Það hafa mann aldrei viljað segja. Og það gerir líka bankana óábyrga. Þá geta þeir að heiða þessu vilsingar. Ég svona hallast frekar að því að neyið verði niðurstaðan. Það er svona mín skoðun, eins og ég voru að segja, mér finnst að vera svolítið meiri einurð í þeim hópi. Mér finnst eins og það sé auðveldar að fá fólk þar til að taka þátt. En eitt bara svona sem blaðamaður sem ég saknar svolítið, það er kannski að fá allt upp á yfirborðið varðandi eignasafni hjá Landsbankanum. Það er ekki nóg, finnst mér, að skoða kröfuhafaskýrslurnar. Það sem samsetningin það er þetta mikið í peningum, þetta mikið í þessum eignum og svo framvegis. Ég myndi vilja sjá betri greiningar á því til þess að geta bara fjallað um það í fjölmiðlum að nákvæmlega hvert er eignasafnið og hver eru líkurnar á því að ytri þetta hafi áhrif á það. En þetta er búið að greina nokkuð vel. Það sem ekki búið að greina, hvað gerist ef við segjum nei? Það er ekki búið að greina og það sem mikið þetta tengist náttúrulega afstöðunni nei líka. Ég vona að niðurstaðan verið nei vegna þess að, og ég held að það verið söguleg niðurstaða sem að mun hafa víðtæk áhrif annars staðar í heiminum vegna þess að þetta er barátta almennings á Vesturlöndum gegn fjármálakerfinu. Hafi ég verið hlutlaus áðan, þá ætti ég að taka það fram, ég mun segja nei. Það mun ég gera líka. Lára, þú ætlaðir ekkert að tala um ISAFE. Þrennt sem ég tala ekki trúarbrögð, ISAFE og ESB. Þetta er ágætt. Við skulum núna sjá ítarlegt viðtal við Líbúkætt, aðalsamningamann Íslands, þar sem hann, við vonandi gefur svör við ýmsum spurningum sem að brenna fólki og eftir fáum við, einn sem má segja sig frá nei-hreyfingunni og annan frá já-hreyfingunni svona til að rýna aðeins í þetta spjall mitt við Líbúkætt.